Y-12 nih bomb a thlak. Ka chim tawn bantukin zeiruangah dah hin tluk in bomb a thlak ti ahcun Timit in Hakha lei ah ummi, Timit le Hakha karlak ummi sac ralhrang pawl he hmailei ah thawn an i tim timi kha keimah le kam in thawngpang ka theih ni cu si. Timit le Hakha karlak ummi kha Thantlang le thawn na tim caah sac ralkap nih an kham hna i an phawmh hna. Mah an phawmhmi hna kha Zack Fighter nih cunglei in kahdohnak a rak tuah i a bawm hna cunglei in kahdohnak a tuah timi kha mipi sinah chim ka van duh. Mary Fanai, hello. Zan ka chim cang bantuk kha tlawmpal van nawl ṭhan ka duhmi cu Thantlang sac ralhrang hi an cel ruam ti la lo. An cel ruam ti la lo. An taksa sa hrimhrim nih a cel ti la lo. Van chim ko ning law, CDF Thantlang le CC ralkap hna nih phundang rak ka ruat hlah law, a di cangmi si ko caah khan ka van phuan ko lai. Zeidah si tiah cu sac ralhrang Thantlang ummi an cel ti lai lo timi kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh si tiah cun nai khual ka tlawn ah khan An hmunhma cu chim awk ṭha lo i nai khual ka tlawn ah khan Thantlang CDF pawl duty an ciah tonak ka ti la cu kei an sung tawnnak an sakhan outpost outpost kei outpost sakhan an chiahnak ah hrawnghrang kha ralkap CNA ralkap pawl he kan kal la ka hal hna. An ka chimh. Zeidah si ti ahcun A donghnak bik i Thantlang khuachung ah sac ralhrang pakhat ai ap timi kha nan thei ko lai. A donghnak bik ah sac ralhrang pakhat Thantlang CDF sinah ai ap, CC ralkap sinah ai ap timi pa kha nan thei ko lai. Zeitindah aa ap ti ahcun Thantlang CDF pawl an umnak bak ah amah te a va kal i a vai pek ti kha si ko. Zeiruang dah a pek ti ahcun a cel ti lo, ka cel ti lo a ti caah a pekmi si. Khi a hmunhma kha cu ka chim bal lo i tlangbo lei ka ti ahcun nan thei ko lai, tlang lei ah. Tlangbo lei ah Sisi ralkap pawl umnak hmunhma zanlai, zanlai dei lei ah sac ralhrang pakhat a hma te bak in a vai ap. Zeiruang dah a ap? Ka cel ti lo a ti. A vai ap lio ah khan Mah hi capo zong a lo lo. Capo zong nan rel men lai nain capo la hlah law. An ap lio ah khan Thantlang CDF pawl kha ka i outpost ah a ummi kha tlawmpal te lawng an si ve. Pakhat hnih pahnih thum lawng kha an si ve. An nih deilei si tiah khan rak i hngilh ve. A rak i hngilh ve i sac ralhrang pa nih a chim cu zeitindah a chim tiah cun thah duh hna ning law thah duh hna thah duh hna ning ka tha kho ti hna i ka kah duh dih hna. Asinain I ap ka duh caah amah sinah kaa pekmi a si timi kha sac ralhrang Thantlang aa apmi pa nih khan atu Thantlang CDF le CC ralkap sinah a chim timi kha amah kaa i kaa lio i a um vemi pa pakhat nih a ka chim. Zeidah ka chim duh ti ahcun Thantlang CDF ka mawhchiatnak hna pakhat hmanh um lo, CC ralkap ka mawhchiatnak hna pakhat hmanh um lo. Ka chim duhmi cu sac ralhrang Thantlang ummi an cel ti lonak kong ka chim duh bia a si. Zeiruang dah ai ap ti ahcun a cel ti lo. A taksa nih a cel ti lo. Eidin tirawl ṭha ṭhial ngei ti lo. Tidin awk ṭha ṭhial ngei ti lo. I kholnak ti an ngei ti lo. Zungput an kal zongah an kal cianak hmunpi ah an kal. An taksa nih a cel ve ti lo i mah pakhat te kha chuak i Thantlang CDF a it liomi a va ṭhang hna timi kha thawngpang ka theih. Keimah le kam in. Zeidah chim ka van duh tiah cu Hakha le Thantlang karlak i a ummi Timit lei Timit le Hakha karlak a ummi ralhrang pawl Thantlang lei a kal an i timmi hi kei ka zumnak ah an hawile pawl hi an cal ti hna lo i chawn an tim hna i bawmh an tim hna lai tiah ka ruah. Hnaṭhawng hnaseh le 2024 20, 2024 ah sac ralhrang Thantlang a ra lut. Nan theih. A thar in Thantlang lut ṭhan. Zeiruang dah lut? Thantlang khuachung mi sac ralhrang pawl a ṭhing pawl kha an cel ti lo i an van lut khawh in a ṭhing tampi an lak hna i a thar pawl Thantlang an chiah ṭhan hna. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pawl an cel ruam ti lo ti kha si ko. Tutan zong hi an hawile chawn ding ah le an hawile sin i an hawile a cal ti lomi pawl kha lak hna i a thar pawl kha va um ding kha na timmi a si tiin ka hmuh. Mah kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun cu hlan bantuk in innka an phi i Thantlang le Hakha karlak i CC ralkap nih an kham khawh hna i sac ralhrang Hakha lei a rami Hakha le Timit karlak ummi pawl Thantlang an luh khawh lo ahcun Thantlang CDF in a rauh hlan ah an ap te lai tiah ka ruah. A ruang cu an hawipa pakhat nih a chimmi in khan ka zoh a bia ka ngaih tikah a bia a chimmi ka ngaih a bia a chimmi ralkap nih an ka chim chawnmi ka ngaih tikah an cel ruam ti lo ti kha a fiang. E tutan Hakha le Thantlang karlak CC ralkap nih Hakha le thazaang rak i chapmi le Timit hrawnghrang a um ciami Thantlang le luh a timi pawl he an phi khawh hna i an kham khawh bak hna ahcun Thantlang sac ralhrang mah tein a bak te ko lai tiin ka ruah i cun Thantlang sac ralhrang zong cu kah awk cun ṭha ti lo i CC nih cun CC ralkap nih an i tim ve mi cu anmah tein khan duh le thi hna sehlaw an celh lo sile chuak ti ko hna seh ti kha si cang ko. Zeitin hlei va tuah awk khi ṭha lo. Zanzan ka chim cang bantukin drone ngan kan ngei lo. Inn bo lak in a kap khomi, bom a thlak khomi drone kan ngei lo. Cun hriampi ngan Hakha Runtlang ti pawl mi bantuk inn ṭai inn pawl bo lak ka khawhnak kan ngei lo. Anmah tein a ap lo i Anmah te an chuah dah ti lo i an i pek dah ti lo cun an thi lo sile an ap hau ko lai. Cun sac ralhrang pawl tuzah tutan Hakha lei lut aa timi Thantlang luh aa timi pawl hi an kham kho hna lo ahcun Thantlang cu saupi sac ralhrang an um te ko lai. Nain an kham khawh hna i an her lio te ah an bawm kho hna lo ahcun an ap hrimhrim lai ti ka ruah keimah ka hmuh ni ahcun. Minung fa an si cu. Saram hmanh a cal la lo. Ei lo, din lo. Mah umnak cu a um pengmi saram hmanh nih a umnak um peng ca cal la lo. Cu ve bantukin Thantlang ummi sac ralhrang an cel ruam ti la lo timi keimah le kam ka hmuh ning si i tutan nikum sac ralhrang pakhat ai mi pa bia chim ning he zohchih ahcun sac ralhrang Thantlang ummi an cel ruam ti lo ti kha tuzan Lai mipi sinah ka van chim chih duhmi a si. Zei si poah ah Thantlang atu lio i operation a kalpimi le Thantlang a ummi CDF le CC ralkap CNA nan mawhchiat hnak ding si lo. Nanmah zong nan tuak pah ve hau. Hriamnam cu pei tlangco hriamtlai dang bantuk cu kan ngei ve lo cu kannih cu. Kan ngeih, kan thawh chawm, kan cawk chawm, kan hman chawm. A tak ko ahcun kan ralkap dihlak hmanh khi ralkap dang bantukin an kalnak pawl meithal na put kho lo cu. Cucaah nan lungre sau ko seh. Thantlang Thantlang CDF pawl zong hi Thantlang sorry Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pawl zong hi atu tan Hakha lei nih an bawm kho hna lo i Thantlang khuachung an luh khawh lo ahcun an ap te ko lai. An lungdong an lungdong tuk cang lai timi kha chim ka van duhmi si. Verify Hakha ṭawng ka thiam lo puai e. Hakha ṭawng thiam lo nih cun Hakha ṭawng lo zir rawh. Cun sapṭawng ka suai nih cun tu hmanh an hrethiam an hre dawn lo an hre dawn lo ah cuvang cun Hakha ṭawng ka ṭawng ngai ni mai. Cucaah Hakha Thantlang kong he pehtlai in nan lungdong hlah seh timi kha Hakha le Thantlang kal ah tutan sac ralhrang rianṭuan ning le bom a thlak ning le Zack Fighter Web nih rian an ṭuan ning kha van chim pah in tlawmpal Thantlang khuachung ka vun lut pah mi kha si. Asiahcun zahan zan thil cangmi kha online chung zong keimah zong nih ka ṭial i cheukhat media zong nih an ṭial. Zahan zan deilei nazi pakhat Kawlram nazi deilei nazi pakhat ah Hakha Runtlang in Falam ah hriampi an kah. Hriampi pahnih an kah i hriampi pakhat nih hriampi pakhat nih Chuncung khuachung a khen. Hriampi pahnih ah pakhat Chuncung khuachung ah a tla i Chuncung khuachung i inn Ṭial Awi pu ma si tlangval tim ka thei lo keimah nih cu mu Ṭial Awi Ṭial Hawi timi lawng kha min ka theih i Ṭial Hawi inn a thlak i a rawk dih a sawp dih tiin khan thawngpang ka theih. Asinain Pathian a ṭha. Hriampi nih a kahnak innpi chungah a ummi si hna seh a pawngkam minung pakhat hmanh hliam an tuar lo i a thimi an um lo timi kha thawngpang ṭha ngaingai kan theih i inn Bethel cu a sawp dih timi kha zanzan Hakha in Falam lei ah hriampi an kami kong he pehtlaimi pi sinah thawng kan thanh khawhmi hna siseh law Pathian a ṭha. Zei si poah ah dothlennak kan kal lio cu a si i zanzan sac ralhrang hriampi kahnak in Chuncung inn a rawkmi a ngeitu le an chungkhar an sahlawh an khuapi a ngaihchiatnak kan umnak cu hrawmpi hna usih law keimah zong nih The Chinland Information sinak in nizan Chuncung khua inn a rawkmi Ṭial Hawi chungkhar dihlak nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi kha Chuncung hriampi nih inn a hrawmi kong he pehtlai in van tan chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun a pathumnak ah Kale le Kankaw karlak i CC operation hi kan chim lo na zong a sau i ka umnak hi a hlat i cun thawngpang ka lei khi hlat a har ngai. Kale le Kankaw lei phun karlak ah ummi pawl mipi tampi kha cu an zaam dih ngawt cang i a ummi an tlawm cang. I a zammi an tlawm a ummi an tlawm cang caah kha ka lei kha thawngpang lak ka har ngai cang i tuzing kha thawngpang ka lak kho. I thawngpang ka lak khawh i zeidah an dirhmun si ti ka hlat tikah ka hrawnghrang i a ummi sakhan khi pasarih hrawng fai hrawng khi a si i pasarih fai chung hrawng ah khi panga khi CC ralkap nih an lak cang timi cu online sawng thawng ka rat than cang. I sakhan pasarih chungah CC nih panga an lak cang i pahnih a tang. Le a ta mah sakhan a tangmi hmun pawl kha cu a khua min van chimh kha a ṭhat lo caah ka langhter chih la lo maw? E sakhan pasarih chung pahnih a tangmi chungah pakhat kha cu CC ralkap nih an kulh. CC ralkap nih an control lawlaw seh. An control ti tikah Thantlang bantuk in sac ralhrang pawl kha an phomh cuahmah ve lio hna si i an i lim rih lo. E pakhat zong kha an do pah cuahmah lio a si i pahnih te kha tang i pakhat cu CC ralkap nih an kul cang i pakhat lawng kha lawlaw se a tang rih i mah pahnih a dih in khan khoika zawn dah operation an kalpi lai timi cu ka thei ko nain langhter awk a ṭha rih lo caah khan ka van langhter rih la lo. E CC operation hmai a kal. Mipi nan tangka thawmi hriamnam nan cawkpiakmi hna hmai a kal ko. Tampi hriamnam an herh rih. Meithal kuan tampi an herh rih. Operation Kale lei kalpi dingmi tam tuk um rih. A biapi tak na hmun si. Sac ralhrang hriamnam a cha a chanak hmun si i a tam taktak nak a si. Cu lawng si loin sac ralhrang thazaang a tam taktak nak hmunpi a si caah meithal kuan tampi an herh i hriamnam tampi an herh. Minung cu an um ko. An herhmi hriamnam belte khi an duhning a um lo caah khan Kale le Gangaw karlak CC operation a kalpimi kan ralkap kan pasal ṭha hna kan paral ṭha hna caah na kut a sam rih ko timi ka van tel chih ka duh i sakhan pasarih chungah panga an lak cang i pahnih a tang i pakhat kha CC nih an kul i pakhat lawng lawlawse pakhat lawng lawlawse kha freedom deu in an chiahmi si timi kha CC operation Kale le Gangaw karlak kong he pehtlai in tuzaan ah The Chinland Information page ah ka zohtu bia ngaitu nan dihlak sinah van langhtermi van langhter ka van langhter khomi siseh law nan hawile ca zong kha share tuah tampi ra tuah piak cio hna u thawngpang thei an duh ve nan zohpan kha nan Facebook ah share tuah piak cio hna timi zong kha ka van nawl duh hna. Asia cu Kale le Gangaw karlak cu mah kha siseh law cun Kale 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 Tamu Kale Tamu operation a kalpi mi he KIA cheukhat le KNA le PDF local cheukhat an si. NUG an cheukhat le local PDF hna nih an kalpi i annih zong an kahdohnak a fak taktak. Sac ralhrang nih an tlaimi pawl zeitin an tuah hna ti ahcun an taksa pawl khi an kut hna an cik, cun an ke hna an cik, an mit hna an khuai hna. Video an ka kuat i zau ngam si lo, ṭihnung taktak khi si. Ka Facebook ah ka post ah khan cun Facebook nih kha a cohlan lo caah khan ka langhter kho lo. Keimah page caah kha ṭihnung la ka ti caah khan ṭihnung ding ka si, a nung lai si lo, a nung lai i an ka tha piak lai. Cucaah mah pawl kha cu amah nih an kha an phihmi caah khan ka langhter ngam lo i atu KIA le KN, KN le PDF cheukhat hna nih sac ralhrang atu an ṭhuatnak Kale Tamu pawl cu ṭihnung bak sac ralhrang nan tlaimi KIA pasal ṭha pawl le mipi ralkap ti ko seh olnak in an tak ah khi an an kut hna an cik hna i an tak hna an cheu hna timi kha mipi sinah va langhter si thlacam bawm ko hna usih. Atu tan Kale Tamu khi KIA sac ralhrang lawng an si lo. Manipur Naga Manipur Naga nih an ṭanpi hna. Cun MNS MNS tiin si ko in ka theih. Mah nih an ṭanpi rih hna. Cun Meitei nan thei ko lai Meitei pawl nih an ṭanpi rih hna. India lei a rami ralkap cheukhat nih an ṭanpi rih hna. Kale Tamu khi e kam hi kala kahdohnak fak taktak timi kha Tuzan ah mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. Okay, ka le le ka le lei kong he pehtlai in CC operation le kan mipi operation cu mah vek siseh law atu ah ca dang ah kan van lut ṭhan lai i zei zei ah dah kan lut la ti ahcun Falam Falam dirhmun ah kan lut tuan hna lai i Falam dirhmun he Falam dirhmun he zeidah lawh ti ahcun Online ah cheukhat nih biahalnak te zong Falam an lak ko ṭung, an lak chung, an lak cang an ti ṭung. Na post lengmang timi kha a ka tim zawn an um. An la lo. An la lo. Mindat lei in a ummi AA cheukhat le CB cheukhat thazaang tu a rak i chap ve. Mah ka chim rua zeiruang dah mah ka chimmi kha phundang tu ka lakpiak hlah law a dikmi si ko ca kha chim a hau ko i thazaang rak i chap. A rak i chap i Falam he March ni kua in khan meithal a puak ṭhan. Sau ngai rak i din. Thantlang bantuk an hak. Zeitindah kan lu hna zeiti kan ṭhuat hna lai timi kha saupi an rak hngak i a karlak ah ralkap thazaang zong i chap ding in timhtuahnak rak ngei. E March ningkua in khan kahdohnak hram ai thawk ṭhan tin cu zinglei i meithal a puak ṭhan tin cu keimah nih ka theih i cheukhat nih cun March ni 11 ah an ti nain keimah thawngpang ka lak khawh ning le ka theih ning cu March ni 10 ah helicopter pahnih Falam khua chungah ra ṭum. Helicopter pahnih Falam khua chung ra ṭum in ralkap thazaang ra chap. Mah in khan biatak tein kahdohnak an kalpi tuchun thla ni 33 tiang March ni 33 tiang kahdohnak in kalpi a si. E biatak tein AA zong Falam khua chung ah van cawlcang i CB cheukhat zong thazaang van i chap caah tuhin Falam hmai an fong ngaingai. Amah Salai Peter Thang nih a post ning ah khan a peicha post ning kha cun 268 kongpi Vangkau tlang khua chung bak ahcun an lut cang. An lut cang i a chim dan in kha cu cheu kha cu ma sakhan chung i a ummi 268 Ṭakongpi chung i a ummi sakhan cheu SSC ralhrang cheu kha cu an lim hna i SSC ralhrang cheukhat tu an tang rih timi kha Salai Peter Thang nih mipi sinah theiternak a tuahmi le a page ah post mi kha si. Falam kahdohnak kong he pehtlai in atutan a si lai ti cu ka ti lo nain keimah ka hmuh ning ah cu tutan cu an lak ko lai tiin ka ruah. An lak ko lai. An lak ko men lai. Men lai ka ti maw a sur lo. A ruang cu a dir lomi thil si caah khan men lai. Zeiruang dah an lak ko men lai ka ti ahcun an thazaang a ṭhawng. A268 kongpi chungah an lut khawh cang caah khan atu ralkap Falam khua chung ummi ralkap 268 kongpi khi a fate si lo, a kaupi si. A kaupi si inn khi a khangkhan tete a um. Mah inn chung i a khangkhan tete a um i sac ralhrang pawl inn chung um i cheukhat kha cu an thian cang hna. Ti dawh in khin Salai Peter Thang catial dan kha cu si. E, Cheukhat an thian cang ahcun a tangmi kha cu fawi tein an ap te lai tiin ka ruah. An ap lo sile an kaa tha dih ko hna lai tiin ka ruah i Falam hi atu ning te a si ahcun a rauh hlan ah an lak ṭheo lai tiin ka ruah ko. Nain zeidah a law te lai timi cu mipi sinah fiang lak in cu ka chim ngam lo i ka chim kho lo. A ruang cu a dir lomi operation a si i a kal cuahmahmi operation si caah an lak hrimhrim lai ka ti lo. Lak cu an lak te ko lai. Nain zeitik ah dah an lak ti lai timi cu ka chim kho lo. Thaizing zong an lak kho, tuzan zong an lak kho, hmaizarh zong an lak kho i hmaithla zong an lak kho, hmaikum zong an lak kho, chim kho si lo. E, Falam operation cu 268 kongpi chungah zanzan ah cheukhat cu an lut cang ti an chim. Nain keimah nih official tein confirm ka tuah kho ve lo caah mipi sinah ka langhter lo. Le tuchun cu an lut taktak timi kha minung pathum sin in ka theih cang caah mipi sinah fiang tein ka chim lo mi si. 268 kongpi cu hlan ah an lu kho lonak le cu hlan ah operation a chung an tuah kho lomi hmunpi kha a chung an lut cang i a chungah operation an kalpi cang timi kha a mipi sinah Falam kong he pehtlai in thong kan thanh kho mi hna siseh law zei si poah Falam zong cu tahchunhnak ah Chin Brotherhood zong cu AA he pehtlai mi cu an si ko nain Chin mi tho an si. Chinram chung sac ralhrang di ka cu kan duhmi si thlacam bawm cio hna usih law dirkam cio ko hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. Nain thil pakhat a buai te dingmi pakhat a ummi cu ka phan ngaimi cu Falam a van di ahcun CC le Sawkah Mirang eh sorry Kawl in cu Sawkah bia khi a chuak te lai i online chungah hin CC supporter le CB supporter karlak ah bia i elnak tam ngai um te lai. Comment comment zong i ṭhuat tam i ṭhuatnak tam ngai um te lai i cun kalay an hruaitu cheukhat khi online chungah ka i sum a sum lomi tampi an um tikah khin khi i ua tuk phun in bia hna a chuak lai i kam hning karlak ah i theithiam lonak le i hmuhthiam lonak hna a chuak sual lai timi hna khi ka phang ziar. Zei si poah ah zei thil dah cang te lai timi hong man i thaizing kong kan thei lo caah a kal liomi Falam operation tu cu thlacam bawm hna usih law an dih rih lo timi kha tuzang lei ah mipi sinah update ka van tuah khomi siseh law Falam kong cu mah vial kha tuzan ah update kan pek khawhmi hna a si. A dang ah zeidah kan van lut ṭhan lai tiah cun Russia nih Meng a bawmmi kong he pehtlai in kan van chim hlan ah Ngawn CDF le Ngawn CDF an buai an buai Ngawn CDF an dir chan le an policy le an foundation pin zeidah si timi kha tuzang lei anmah Ngawn CDF i an hruaitu a simi Pu Ho Ho Lian Nang nih official tein a chim cang caah mipi sinah a chim ning tein tampi lakah tawinak in ka van chim lai. Ngawn CDF an dir chan khi zeidang si loin CC do ding ah an dir lo i Brotherhood do ding ah an dir lo. Chin, Chin hriamtlai phu dang do ding ah an dir lo. Nain uh, Min Aung Hlaing do ding ah an dir. Khakha pakhatnak an chimmi tampi lakah pakhatnak sisehlaw a pahnihnak ah CNDF nih sakhan an khangpiak hna timi kong pehtlai le na sakhan na hrawhpiak hna timi kong pehtlai thawngpang kha dik maw timi ka biahalnak um i a dik. Mah bantuk buainak kha cu hlan te a rak chuak cangmi si. A thar si lo. Atu nai a cangmi cu a thar si cu hlan te an kam hning kala bia a chuak. Ngawn CDF nih zei ruangah dah NUC Ngawn Union Council sinah council sinin an chuah zei ruang dah na pehtlaih duh ti lo pakhatnak. Zei ruang dah CNDF sinah Ngawn CDF ah na tel lo timi kha ka van fian te lai. Ngawn CDF, CNDF sinah na tel duh lonak a ruang cu uh, CNDF nih CNDF a ra dir kar a ra dir ka 2000 na thong na se 2021 i a ra dir lio ah khan policy an sui. Policy an suimi kha uh, An rel tiah Ngawn CDF le an lungtling lo. Zeiruangah tiah cun a donghnak bik ah aa telmi cu Falam peng ah CNO, CNDF dah ti lo cun hriamtlai dang hohmanh an dir la lo i hriamtlai dang nan dir ahcun kan ral nan si lai timi ca te kha ra um ruangah Ngawn CDF nih an ra duh lo. Ngawn CDF le Ngawn CDF nih Ngawn CDF le hruaitu hna nih bialen an ra tuahmi cu ziah mah ca mah nan ṭialmi hi CNDF ah kan i fonh lo zongah CNO ah kan i fonh lo zongah nan policy hi kan hmun i a dik lo. A ruang cu Ngawn CDF zong kan dir ve ko lai i hmunkhat te ah ral kan do ṭi hna lai i hmunkhat te ah Federal democracy kan serṭi ko hna la cu timi kha Ngawn CDF lei nih an ra chim ve. Nain CNO CNDF nih an cohlan lo i Ngawn CDF kha an an a phiuh. An a phiuh. Ngawn CDF in cu hlan ah CNA sinah trainer kaimi si, ṭingṭer kaimi si Ngawn CDF pawl hi. CNA sinah trainer kai i train an kai hnu ah an fon tawn kho rih lo ca saupi dir lo an rak um. An rak um i 2023 in khan zeitindah kan cawlcang lai timi kha khua an rak khan i an rak tawlrel. An rak tawlrel i atu lo an dir khawhmi si. Le a karlak ah thil cangmi tampi lakah Ngawn CDF zeiruang dah NUC Ngawn Union Council he pehtlaihnak an ngeihmi an chah ti ahcun Ngawn CDF nih hi anmah tein Holy Bible Bible Thiang timi anmah holh tein an ngei ve. Ngawn ti tikah khin ngawn ah khin a phun phundang cio an um ve hna. An holh ai dang ve. I anmah ngawn ngawn i ngawn ram i hruainak kan ti la cu NUC Ngawn Union Council hruainak tang i an um chung kum li chungah khan thil zeihmanh a kalmi a um lo i Ṭhanchonak zong pakhat hmanh um lo. Ram sersiamnak zong pakhat hmanh um lo. Tikah Ngawn CDF lei an lungdong i atu anmah tein Ngawn Union Council in an chuah i an dirmi hi si timi kha mipi sinah fianter ka van duh. Holy Bible anmah tein nei i mah bantuk anmah holh tein rel khawhnak rai covo kan ngei lo an ti. Cun kanmah holh tein ca kan ngeimi kan kan khua le kan ram ah cawn khawhnak le cawnnak caan zong kan ngei lo i an sin in zeihmanh an kut Ngawn Union Council tang in zeihmanh kan tuah khomi thil a um lo i zeihmanh kan kalpi khomi a um lo caah mah ti ning a si ahhin cun Ngawn mipi hin kan rawk lai, kan phung a tlo lai, kan holh a tlau lai. Cun kan sining tampi hi a tlau te lai caah Ngawn CDF in kan dir hrimhrim hau ko kan ti i Ngawn Union Council in kan chuahnak hi a si timi kha Ngawn CDF i an hruaitu Pu Ho Nang Lian nih Ho Lian Nang nih mipi sinah fianternak official tein a tuah mi kha a si. Zeiruang ah dah Ngawn CDF nih Ngawn Union Council a chuah tak tiah ahcun policy siloin an hruainak kha a dik lo. An hruaimi chungah kha zeihmanh a kal lo i zeihmanh lo hmanh a kal lo caah sullam a ngei lo. Ngawn Council ah na ti ve i zeihmanh rian an ṭuan ṭung lo cu zeitindah kan kan ram kan sersiam lai i kan venhim lai timi kha an phan tuk caah Ngawn mipi le Ngawn ram caah khua an ruah tuk caah Ngawn CDF timi hi an dirmi si timi kha fianternak a tuah. Asiah teh Ngawn CDF hin cu hlan in siseh atu in siseh pehtlaihnak Chinland cozah he siseh CB he an ngei maw ti ahcun amah Pu Ho Lian Nang anmah min lei har ngai caah kha ka theithiam pek law a chim ning ahcun Chinland cozah pi he zong pehtlaihnak an ngei rih lo i Chin Brotherhood he zong pehtlaihnak an ngei rih lo timi kha zahan zan ah a chim. E mah kong he pehtlai in Ngawn CDF lei nih an timi cu kan pawl a si ai khatmi sinah kan fonh lai i ral kan do lai i federal democracy kan ser kan ser lai timi kha an timi a si. A chim dan in kha cun CBA policy le Chinland cozah policy a van chim ṭi i a van chim ṭi tikah anmah hmailei an fon te dingmi cu Chinland cozah kha si ko in keimah cu ka hmuh i Chinland cozah an fon te lai ti ka ruah ko. E thil tampi lakah Ngawn CDF An dirchan an foundation a si rihmi cu zeidah a si ti ahcun pengtlang dang vialte council an ngei dih cang i dothlennak an i tel dih. CDF Thantlang Hakha tahchunhnak ah Lautu tahchunhnak a dangdang Hualngo ram, Zangian ram an um dih. Ngawn CDF council timi a um rih lo caah mah kan miphun le kan pawngkam minung ka pengtlang nih Council an dir dih cang i phoih an dir dih cang caah Ngawn CDF hi kan dir ve lo ah i dothlennak ah kan i tel lo ahcun hmailei teinak kan hmuh tikah kannih cu kan ram kan i sersiam kho la lo i kan mi kan khua ṭhangcho kho la lo i kan mipi pengtlang dang bantukin an ṭhangcho kho la lo timi kan phan caah le kan ram le kan miphun kan dawt caah Meithal le hriamnam zong ṭha ṭhi kan ngei rih lo. Asinain kan si khawh tawk in kan i zuam i kan dirmi a si timi kha mipi sinah thawngthanhnak an tuah. Mah zawn tiah donghnak le chim kan van duhmi cu Ngawn Union Council nih statement a chuahmi le cathanh a chuahmi kha lih pakhatnak CNDF lei le Chin Brotherhood supporter pawl nih statement le cathanh an chuahmi le online chuan ṭialmi kha lih timi kha fianter chih ka van duh. Zeiruang dah mah cu ka chim khawh? Anmah le Ngawn CDF hruaitu Pu Ho Lian Nang nih official tein fianternak tuah cang caah khan nan sinah fianternak ka van tuah ve. Statement an chuahmi pawl kha li lawng te. CNFA zong nih thazaang tangka a kan bawm lo i a kan dirkamh lo lawlaw seh. Kanmah zong Anmah he pehtlaihnak zeihmanh kan tuah rih lo. Kan policy aa khatnak le kanmah policy ai lomi policy phoi ah team ah kha kan dir te ko lai i Chin Brotherhood le CC karlak ah an policy a van chim ning ahcun Brotherhood nih an timi cu Chin ram chungah pengkua myo myo pakua chung lo uk kho uk i uk ding in uk i tim in ral an do a ti. Asinain CC nih cun mah lawng si loin Chinram dihlak caah policy an sui i a duhmi pengtlang nih a duh ning in CDF a dir lai i council a dir lai i a duh nih an hruai ko lai. Asinain policy pakhat an ngeimi belte cu hmunkhat ah ral kan do ṭi lai, hmunkhat ah federal democracy kan ser ṭi lai. Zophei nih Zophei council a dir lai. Hakha CDF, Thantlang CDF, Ngawn CDF, Hualngoram, Zangiaram, a dangdang Mara, Lautu, a dangdang Senthang anmah tein council an dir ko lai. Nain dothlennak ahcun hmunkhat ah rian kan ṭuan ṭi lai i ral kan do ṭi lai timi kha Chinland Council nih cun policy a ser caah Chinland Council policy a dikmi a si timi kha Ngawn CDF lei zong nih an phuan. Chinland Council nih cun nai zong ah Brotherhood le CCN a tawn lio ah kha zei bia, bia dah chuak? Zeitindah min thar kan bunh la tiah khan Chin State Council tiin kan bunh la ti. Chin State Council tiah khan cu pengkua eh, myo pakua lawng a huap cang. Myo pakua ca lawng in Brotherhood le nih cun an kalpi. Uk deng i hruai ding i an kalpi. Nain Chinland Council nih cun Chinram hi zeitluk in dah a kau timi kha CB nih an fiang lo caah Chinland Council pi nih cun Chinram dihlak caah council kan ngeih khawhnak dingah Chin National Council timi kan dir lai timi kha an ra timi hna si. Atu Ngawn CDF i an pu a chim ning he pehtlai in. Khakha mipi nan fian a hau tiin kha ka ruah. Kha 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 tluk ka van fian te la ka ca fiang ngai cang ko in ka ruah ko. CB CB policy le CC policy te pawl maw? Eh, Ngawn CDF cu kan dir lai, hnu kan tol la lo timi kha mipi sinah bia an cah. Mipi nih na kan dirkamh a hau, na kan zuanhnawh a hau. Kanmah thazaang lo in cun kan si kho lai lo. Chaw le va in kan chambau i hriamnam in kan chambau caah minung zong kan si kho tawk tein kan kawl lai i kan sersiam lai i kan hermi mipi nih na kan dirkamh hau te lai ti kha an chimmi si i ka zumnak ah Ngawn CDF cu Chinland cozah ah an fon te ko lai. A ruang cu Ngawn CDF policy kalpi i timmi le Chinland Council policy kalpi timi kha ai khat timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duh i Brotherhood policy le Ngawn CDF policy cu ai kal caah khan hmunkhat ah ral an do ṭi lai lo i an ṭuan ṭi lai lo tiin ka ruah. Cun aa dawhnak ah pakhat a chim rihmi cu zeiruang dah ruahlopi ti hin an dir timi zong mipi lei nih biahalnak um ko men la tiah. Asinain Falam an lak hlanpi hlan ah kan dir lo ahcun hmailei ah kan caah kan min chia lai, social tu kan tong lai. Falam an lak dih hnu ah Falam peng ah Zeikatila ralhrang zong an um ti lo hnu ah an dir a kan ti sual lai. Timphang ca rannak kan dir kan vei mi an si. Cun statement sorry policy Brotherhood nih an suaimi lawng si loin policy an suai hnu ah Ngawn CDF kan dir kan dir ka hrawng ah dir kan i tim lio hrawng ah CNO upa hna le ralkap cheukhat van rat i lampi kan kal lio ah a kan kham i a kan auh. A kan auh i Ngawn CDM na dir nan tim a kan ti. Aw kan ti tikah Ngawn CDM nan dir ahcun meithal kan kah hna la a kan ti ti tiang kha an chim. E mah ko hin pehtlai CNDF a min ka chiater ca si lo i ka chiater duh ca si lo i CNO a min ka chiater duh ca si lo. Kei cu thil cu a chini te a langhter mi si caah khan a ning te a dik tein ka chim mi si ko. Nan dir ahcun kan kaan hal ah kan ti i kan van dir tak i kan sakhan a kan hrawhpiak, a kan rat hnawh timi kha fiang tein a mipi sinah a chimmi si. Mang Hnem comment rep ah bia ka chim lio nan comment ka rel pa le bang ah kha cun ka chim dingmi kha ka tlau ve cu. Computer ka si lo i nang ka theithiam pa ve hau cu. Nang ka sik pa le mang le ṭha ko ka sik pa le mang ko na comment ka van rel piak lai mu. Salai Peter Thang nih caṭial mi te kha ka lung ka suk ngai mi te ka van i hal duh pa mi dang ka unau nih ral doh a kan bawm duh lo hmanh ah khat te a tlau. Ral doh a ri ko hna usih a timi kha zeidah a chim duhnak khi si hnga? Kha cu ani biachim kha cu kan pupa Salai Peter Thang biachim cu khi nei peng le mah kha ka ti cu comment zong ka pek tawn kha. Midang Chin atu lio Falam kan operation kong he pehtlai in Chin Chin mipi chung a dang nih a kan dirpi duh lo zongah kanmah Falam unau cu i ṭan hna usih i dirpi hna usih ti duhnak kha cu zeidang si lo cu CC supporter pawl nih a kan dirkam lo i Falam operation thazaang a kan pek lo i zeikate a kan zuan hnawh lo zongah kanmah Falam unau a simi le Falam ah ti duh Falam dihlak in cu CB cu an support lo i zahau cheukhat kha ti duhnak hna si ko cu zahau cheukhat tel nih ṭangṭi hna usih law Kan kut sam cio hna usih, thlacam cio ko hna usih. Daithlang awk kan ṭha lo ti duhnak ka si. A ngir duhmi, a chim duhmi cem khu zeidang si lo cu. CC supporter pawl nih atutan Falam kan kahnak ah kan telpi lo i thazaang kan pek lo hmanh ah kanmah Falam unau tel cu thazaang i pe hna usih ti duhmi kha a bia chim duhmi cu a sing ka theih. Pathian cu ka si ve lo i keimah ka hmuhning le a caṭialmi kong he pehtlai in ka thluak ah a chuakmi kha ka leh khawhmi siseh law ka a hman hna dak maw na lungtlin lo sile van ṭial chap te ko law ti. A dang comment na va kan sik le a dang ka van lu hlan ah khan ole mah hnu ah comment ka van zoh te lai. Ngon CDF le CNDF karlak buainak cu kha kha si i cun Zeiruang dah an dir i an foundation pi zeidah a si, an policy pi zeiruang dah a si, zeiruang dah Ngon CDF hi Chinland Council he pehtlaih a timh? A chim dan cu Chinland Council pehtlaih i tim ti ca fiang ko. Zeiruang dah Chinland Council pehtlaih i tim? Chinland Council nih policy a suaimi cu Chinram kan dothlennak ah a dikmi a si timi kha an hngal i an theih caah Chinland Council pi zong hi pehtlaih a tim timi kha cu a fiang. I amah chim duhnak zong kha si i zei si poah nguan si deuh caah a si khawh nan si khawh tawk te nan kut sam cio law a rau hlan ah online chung an van lang te la ti ka ruah. Vaurawng ah silo sile Chinlung media maw sile a dangdang ah GTR ah maw ka zumhnak ah interview an tuah te hna lai an chuidawi te hna lai ti ka ruah ko i ema kong he pehtlai in keimah zong Pehtlaihnak ka tuah cuahmah hna i amah ngon CDF lei si loin kanmah CNA siseh CDF kan ralbawi pawl atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in biavaivuan a chuakmi pawl zadare kong siseh CB kong siseh CB le zada CB le CC zei ruang dah mah tu rem lonak a chuak i hmunkhat ah kahdohnak nan kalpi kho lo nan policy a dan ruang timi pawl zong kha halnak halnak ka tuah te lai. Cun ZRA le CC hi zeidah Zeitindah nan buainak bik si? Zeiruangah dah ZRA nih CC tluk in dah a duh timi pawl, Myo Hla le ZRA le pehtlaih tak ma tim pawl le a dangdang thil dangdang te zong kha a si khawh ahcun hmaizarh ning khan ni ah khan timhtuahnak cu ka ngei i a tlamtling ahcun a hong an min cu ka chim rih la lo i a caan phak tiah surprise tu kan pek te hna lai. Hmaizarh tu ah kan pu le cu kan pu le nih mah kong he pehtlai in siseh nan lung ah confuse nan ngeimi le buainak nan ngeimi vialte kha rak i ṭial cia te law atutan a ṭhu ting pawl cu caan an ngei i a karlak ah buainak um lo sual ah ka cun bia nan hal in poah an let khotu hna ding le thil sin a fianter khotu lawngte an si te lai timi zong kha tuzaan ah van chim chih ka duh. Okay, ngon si deuh kon cu mah ka se la aw. Mang hnem aw e ka lawm na ka rel piak caah siseh kei zong ka lawm. Minung timi cu i fian lomi cu live ka thla chan cu mipi nih nan fian lomi thil fianter le nan thei lomi thong thongpang a cangmi theiter kha si. Cu ve bantukin nan fian lomi cu nang ka hal ve lai i ka theimi kan let hna lai i chim awk ṭhami le let awk ṭhami kan let ve ko hna lai. Okay. A si ahcun thawngpang dang ka lut ṭhan hna lai i Thawngpang dang cu zeidah a si ti ahcun Russia nih Min Aung Hlaing hriamnam a bawmmi pawl tampi lakah cheukhat kan van chim lai i Russia nih Min Aung Hlaing nai i a va tlawn hna ah khan Russia nih Su 34 jet fighter a pek a bawmh ti thawngpang kan theih. Su jet fighter hi zeitluk in dah cak ti ahcun a pong kha pong thongruk le zaruk a sing ka theih ka pal ma pong thongruk le zaruk a sing ka theih ka pal sual lo ahcun ka pal sira ka bawm tiang law mah pong thongruk le zaruk kha Min Aung Hlaing nih sorry Russia nih Min Aung Hlaing a bawm timi kha thawngpang kan theih. Su 34 jet fighter pawng thongruk le zaruk a bawmh tiah khan thawngpang kan theih. Mah bawm kha zeitluk dah cak ti ahcun khuapi pakhat aa thlak ahcun khuapi pakhat khi hrawh khawh, hngilh khawh dih minter kho dih tiang rian a ṭuan khomi Shu Zack Fighter 34 a si timi kha mipi sinah ka van chim chih duh. Mah ruangah khan nan thinphang hlah seh. Pathian a um. Cu lawng si loin a dang ah ka van kal rih lai i Russia kutchuak in ka van zoh pah ko lai ti. Russia kutchuak a simi tactical drones le night vision thermal le thermal sensor le satellite GPS pawl nunter khomi drone pawl le cun a currency ṭha tukmi pawl khi a bawmh chih timi kha thawngpang kan theih. Le atu tan Russia nih Min Aung Hlaing bawmhmi hi hriamnam lei ti ahcun a ṭhami lawngte si. A hman khawh ahcun a ṭhami lawngte si i ṭih nung pah na nan thinphang hlah seh ma ka chim ruangah hin. Bawm a bawmhmi hi ramdang nih an theih. An theih tikah Russia nih a bawmhmi hriamnam in Kawlram ah a hman ahcun UN lei silole NUG silole a dangdang lei nih rian an ṭuan te ko lai i ṭangvuan an lak te ko lai. Amah lam i phitnak ding le amah tlaihkhihnak ding le amah thahnak ding lawng kha si ko timi kha Russia nih Min Aung Hlaing hriamnam a bawmhmi kong pehtlai tuzan ah mipi sinah update ka van tuah chin duhmi siseh law biahalmi dang cu a um tuk lem ti rua. Remyo Thawng Fantu sac lubi a simi Finland ah a ummi Kawl pa nih March ni 11, 2025 Thantlang kahdohnak ah tapung hriamnam Zun 70 le an lakpiak hna tiah a chim le a tha ngai. Mah thawngpang he lihchim rua ti cu ka thei bak lo. Kei zong ka chu duai tu la. A dikmi sia cu ka theih awk cu si nai. Cun a dikmi siseh cu hi online chuah a lang ngai ding si cang nain. A si khawh ahcun Romeo Thong Fan tu zong faten a chimtu pa page kha a si khawh rak kua te law cun hriamnam hna tar chia cu rak kua chi te law a rannak in hlat khawh ka zum lai i amah kha evidence kha um ahcun 1 2 3 in ka hlat khawh colh ko lai. Okay. Le tuzan kan ruah khomi cu mah vek siseh law thazaang tu ah kan tong ṭhan te hna lai i tuzan kan ruahmi a biapi mi lawng te si ko rua ting ka ruah. Salai mah tein ka va let ta lai. Mah bia te hi zun aa mang zawn in kha hrifianak a tuah i ka hmuh. Salai an ṭha ne malsawm. Tu lio hi raltuk kan buai lio si ko nain a dang zong i ruah ṭha, i ruah ṭha ngai ka ti. Kan pa le pawl, kan mifim pawl nih Joshua Van nih Myanmar flag a kenmi kha a buaimi an tam ngai le nanmah naman in bia an i ruah pah ah rak ka chim te na ruah ning zong. An buai ning pakhat hmanh um lo. Buai ding pakhat hmanh um lo. Meo Joshua Van cu Laipa si a dik. Laipa Laimi caah boxing a thawng si lo. Kawlram huap in boxing a thawng si. Kan uknak cu a ṭha lo a dik a hman ko. Joshua Van Joshua Van pi nih Joshua Van nih khan mah a lam Chin a lampi he Chin Nation a lampi he Boxing thong na va kal seh i ken selaw a fans ceilak an tla lai pakhatnak. Amah zawn ruahpiak chih ding si cu amah amah a fans ceilak an tla lai. Joshua, Joshua, Joshua Van a supporter le a dirkamtu tampi an tlau lai. Pakhatnak. Pahnihnak fianter ka van duhmi cu Joshua Van cu Chin Hakha Hakha huap in boxing a thong si lo. Kawlram huap in boxing a thongmi si. Cun atu lio ah Joshua Van nih khi Chin CNF Amos a supporter a sport CBT zong kan thei lo, Zada Reda sport team zong kan thei lo. Zei alan dah a tlai la timi hmanh amah nih a thei lo. Politics hmanh politics kong he pehtlai thil a thei a seu a sa lem fun lo ahcun i ke cu an soisel mi cu an pal ding ka ruah. Kawlram huap in boxing kan thongpiak mi kan Laipa si. An soiselmi ah kei cu an palh ti kha ka ruah. Laimi Hakha Thantlang ca zongah lung ah Joshua Van boxing a thong lo i boxer a si lo. UFC a ṭhuami si lo. Chin mi ca lawng si loin Kawlram huap in Aung La N Sang te pawl bantuk, Ṭial Cung Thang te pawl bantuk Kawlram huap in min a thangmi le a larmi le Myanmar Chin tiin boxing a thong na an ti bal lo Myanmar ti an au lai. Kawlram minung a si. Kawlram minung a si i Kawlram cu a rawk ko nain a hrawktu Myo Hlan a thi rih lo caah Kawlrampi hi a thi rih lo miphun dang ram ah siseh Chin ram ah siseh timi kha kan leh khomi hna siseh law a soiseltu hna kha cu kei cu khua an ruat lem lo ca tiin ka ruah. Keimah ka hmuh ning cu Kawlram huap in boxing a thongmi si i Chin huap in a thong a thongmi si lo i Chin flag tampi kan ngei tu lawlaw se ah zeicem khi dah si timi ahohmah nih choice kan tuah kho lo. CB nih amah flag an ngei, ZRA nih an ngei, CC nih an ngei ve. E zei flag nga ngai khi national flag nga ngai timi zong khi atu ah khin dothlennak kalpi lio si caah ahohmah nih thim khawhnak zong khi kan lungthin ah kan thim kho ko. CC nih CC flag kha national an ti ko. CNO zong nih national flag an ti ve, Chin flag an ti ve. Cucaah Chinram ah lawlaw se flag zong hi official ngai in kan nei ruk rem dothlennak a dir lo i kanmah le kanmah buainak ma dir lo caah khan zeihmanh kha official a si lo. CC council zong official si rih lo. CB council zong official si rih lo. Chinram ah zeihmanh official thil a kal rih lo i a um rih lo. A kal te dingmi, a cang te dingmi, a dir te dingmi kha lawlaw si an lam an sial chungmi lawng te si. Lam a sial chung lawng te si. Kannih cu khual a tlawngmi dothlennak a tuahmi kan si caah khual lam ah kan um lio si caah zeihmanh hi parliament a um rih lo i official um rih lo caah tutan Joshua Van nih Kawlram alan a tlaihmi kong he pehtlai in flag a tlaihmi kong he pehtlai in soisel na a tawnmi khi cu khi cu a soiseltu hna ka mawhchiat hna timi kha kan leh khomi siseh law. Kawchin huap in boxing a thawngmi si lo Kawlram huap in theimi le boxing a thawngmi si. Chin alan Hakha CC flat alan khi tlai si law a supporter vialte an tla lai fans tam tuk an tla lai timi kha kan leh khom si law siseh tuzan kan ruah khom cu ma si law thazan tu kan ruah ṭhan te hna lai share tu nan hawle ca tampi to ve ung timi kha ka bia ka dongter. God bless you all.